Dari mana mau kemana? Selonong-selonong di kampung gue. Emang bang ada tahu nih kampung ada acara? Oh, jadi ini kampung ada acara, Bang. Iya bang, rumah gue doang rumah Belanda, bekerja kawat yang besi. Eh bang, dari mana mau kemana? Kalau lihat mana kudu permisi. Oh, jadi kalau mulai balik udah permisi nih, Bang. Iya bang. Yaudah, Bang, permisi nih, Bang. Lu mau kemana bego? Lu di situ Katanya sudah selesai. permisi. Lah, gimana sih, Bang? Eh, Bang, sebelumnya mau minta maaf dulu nih, Bang, kalau kedatangan ayah rombongan tidak berkenan di hati saudara-saudara. Jadi, Sebelumnya, jadi gini nih, Bang. Beli sekoteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Eh, Bang, kedatangan ayah rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh jadi pengen diterima dengan senang hati bang? Iya, Bang. Eh bang, masalah terima masalah gampang bang. Sebelumnya apa maksud dan tujuannya datang kemari? Oh, jadi, Pak, abang pengen tahu maksud dan tujuan saya datang kemari. Iya bang. Lu mau nyari kontrakan lu kemari? Eh, Bang, kalau kontrakan mah masalah gampang nih, Bang. Bukan sombong, bukan belagu. Nih ayah punya juragan, punya kontrakan 1000 pintu. Punya juragan lu? Bukan punya tetangganya. Bego. Kenceng amat. Eh bang, kagak salah bang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang tuh perawan ada yang punya. Lah, jadi itu perawan udah ada yang punya. Iya bang. Siapa, Bang? Gua bang, kemarin neng Ida gua ajak ke mall, Ngapain? numpang adem. Eh, lah, numpang adem doang. Ada mah banyak dalam kamar. Kayak orang-orang di mall. Buset dah. Eh, Bang, truk kuburan sini, kuburan Islam, Bang Rapli yang ngajiin. Eh, Bang, walaupun itu perawan udah ada yang punya, tetap aja Bang Rapli bakal jadiin. Oh jadi pengen jadiin begitu aja bang? Lah iya, Bang. Eh bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Eh bang, di palang pintu kagak ayo izinin masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan sini ada syarat-syaratnya, Bang? Iya bang, lu mau tahu persyaratannya? Ya, Bang, cepat aja, Bang, sebutin syarat-syaratnya, Bang. Ini udah pada luntur benangnya. Fotokopi KTP, fotokopi akte, KK, sama surat vaksin bang. Cepet ngelamar perawan. Buat ngari motor. Si goblok. Cepetan, Bang, sebutin, Bang, syarat-syaratnya, Bang. Lu mau tahu syaratnya bang? Ya, Bang, udah lapar ini. Eh bang, kalau luping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping lu terang-terang hadipin jagoan gua satu persatu. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan sini kudu berkelahi dulu nih, Bang. Iya bang, lu kan sejalan. Eh, Bang, saya enak Betawi nih, Bang, pantang pulang nih, Bang. Eh, Bang, bintang sawan-awan itu 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Jagoan ayah hadapin nih satu persatu. Mana jagoan lu bang, keluarin bang. Nih, Bang, jagoan saya, Bang, kenalin namanya Bang Jaki. Ini dia kemarin naik bus ke pegunungan. Bisa ke guling-guling, dia dong yang selamat. Lah, sakti jagoan lu bang. Bukan sakti, dia yang ketinggalan di rumah. Mana, Bang, jagoan abang? Nih bang, jagoan gua namanya Edward bang. Kemarin dia di musola bang. 2 hari 2 malam. Ngapain itu, Bang? Lantaran ngaji. Lantaran kekunci bang di musola. Eh, buset, gua kata lantaran ngaji. Udah bang, jangan pakai lama-lama bang. Kasih kemarin ke depan nungguin nih. Gak apa-apa lamain dia, lama-lamain lagi. Eh, buset, udah lamain. Orang udah lapar juga ini. Belum matang. Buset. Jadi gimana bang lu? Jagoan lu tuh Edward tuh. Buset, jagoan itu jago juga itu. Bule. Bule Bali. Buset. Tenang, Bang, masih ada jagoan gua nih satu lagi nih, Bang. Mana keluarin bang jagoan lu bang? Nih, Nggak Bang. pakai lama-lama ini bang. Nih, Bang, kenalin, Bang, Sahrukan. Saringan ikan. Bang, kenalin bang tutup botol bang. Eh bang, mana yang ngalang-ngalangin juragan gua masuk? Gua, Bang. Buset, ini kenapa yang keluar kayak botol teh kunyuk? Teh pucuk kayak. Oh, teh kunyuk. Ngapain dagang kemari? Nganterin juragan gua masak. Masuk, buset kayak bocah. Salah mulu gua ngomong malu. Salah. Lu ngapain nganterin juragan masuk? Gua pengen duduk nih di bangku pelaminan. Makin aja gua bacok. Gua dudukin di ubin. Iya gua copotin. Gua masukin ke kamar. Kamar mayat. Lu mau bang kamar mayat? Sekarang gini aja bang. Lu lawan gua nggak usah pakai kekerasan bang. Kita main kepintaran aja bang. Lu ngajakin main kepintaran. Pasti bang. Gua. Sekarang gua punya tebakan buat lu bang. Ya. Ada nenek-nenek nyebrang ketabrak. Yang pertama lu lakuin apaan? Gua tolongin. Ya bego. Lu ngapain? Nih, lu dengerin Bebe. Ada nenek-nenek nyebrang, ketabrak sama mobil, yang lu lakuin pertama apa? Tolongin, bego. Bego. Lu tolongin? Iya. Ya gua mau gua beletin. Lu yang bego. Nenek lu ini bukan nenek gua. Deh, sekarang gantian gua. Ya coba yuk. Ada monyet di pohon kelapa. Iya. Atasnya ada ular. Di bawahnya ada serigala. Maksudnya? Monyetnya turun lewat mana? Lewat mana? Lewat mana, Bang ya? Ya, coba. Lewat atas. Kan ada ular. Ada ular, Bang. Jalan tol loh. Lewat bawah. Serigala. Waduh, lewat mana, Bang? Jadi bapak lu punya utang nggak? Punya, Bang. Pikirin aja utang bapak lu, ngapain lu mikirin monyet? Kan bapak gua malu sama, Bang. Oh. Udah jangan pakai lama. Iya, Bang. Bang, anak pameran di dalam gua. Maksudnya, Bang? Ya lupa. Ya. Jago. Bang, anak pameran ada di dalam gua. Ini gua lupa. Bang, anak pameran ada di dalam gua. Apalagi ya? Tahu. Bang, kebo boleh mandinya aja boleh, mandinya aja di kali Semanan. Bang, lu lihat boleh, enggak lu lihat juga boleh. Lu dikit sedikit gua buka perkenan. Tabuin. Udah segitu doang. Ya, lu pengen banyak. Iya, gua pengen banyak. Lu pengen banyak. Iya. Lu tadi mic. Disuruh bang sampai maghrib, Bang. Lo pengen banyak? Buka channel YouTube gua, MTH Apatasa. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Promosi. Gantian gua. Nah itu, Bang. Kancil bukan sembarang kancil. Ini kancil makanya. Bapak Maksudnya, Bang? kecil bukan sembarang kecil, kecil-kecil begini mantannya lu nama Oh, mantan pacar. majikan. Ah, si PA. Bang, bukan dulu ya jangan dihitung-hitung nggak terawih kudu Maksudnya, Bang? malu sama arwah hitung kalau anak Betawi nggak bisa main pukulan. Oh, coba gua liatin. Musrik. Musik. Jago. Bang, kentang sepikul dibagi tiga. Ayo musik. Gimana, Bang? Banyak semua, Bang. Apa perlu nih semuanya gua masukin? Nah, lu bang. Masih ada lagi? Cukup bang. Masih berani ngakalin juragan gua? Bang, tukang lakse dagang yang malam, muter-muter dulu pasar Keraji. Bang, lu jangan cuma bisa berantem, tapi gue pengen denger lu bisa mengaji. Oh, gua kudu main dulu nih, Bang. Iya bang. Bang, tubuh ketan jadinya uli, ulinya kudu ditapein. Bang, beribu-ribu tahun rombongan gua belajar ngaji, lakuin abang minta. Rombongan gua bawain. Siapa yang mau bawain? Nganten. Pengantin. Alhamdulillah.